Allahu Rabbi. Ulama lihat. Jadi duduk sana kalau kita Allah bakaji, kalau kita lah bapaham, usahawan berbeda pandangan awak dengan orang kebanyakan. Orang kebanyakan ko tongku na nampak dia karajo orang, karajo alam. Murah tasingguang, murah segala macam. Awak lah bakaji, ndak karajo alam, ndak karajo orang dah. Karajo sian dicalian ko, karajo Allah. Si fa'il yang hakiki namanya. Si fa'il ku orang nan bakarajo nan sabana Kalau nampak dewa orang kayo, jangan caliak kayo orang caliaklah Allah Ndak orang tu nak kayo tu doh, Allah mangayo. Nampak orang bansai caliak kaganda Allah. Allah bakaganda mako ka bansai emang. Jadi bagi kita nan bapaham dongku, kalau bisa lampai-lampai kayu dirim